quiche da ti heddi, ynddo fe, ond ti wedi defnyddio am bell i Llysiau, ond gallwch chi wso bach o bopeth yn gallwch chi? Wel ie, beth sy'n neis am y quiche. Fi wedi defnyddio butternut squash, y winwns coch, sbigoglis a bach o ffeta iddi nawr. Ond fel ti'n gweud, lle defnyddio unrhyw beth sydd gyda chi yn yr oergell, boed yn ham, olives, bach o gig, fel bacw neu rhywbeth. Ond bydden ni yn awgrymu, os mae'r cynhwysyn yn amrwd fel y llysiau hyn, mae'n bwysig bod ni'n rostio reina neu ffrio'r bacwn. Mae lot o ddŵr yn dod mas o reina, a dyn ni ddim moyn i'r quiche i fynd yn sogi, achos mae lot o ddŵr yn dod mas o nhw, Ac unrhyw gaws i dros ben hefyd yn neud y tro, unrhyw gaws, lan i dy dant di, rili, ynddo fe. Felly ni'n ddechrau dy'r crwst, a mae dy fi 230 gram o flawd plaen, 115 gram o fenyn fan hyn. Fi wedi bod yn rwbo hwn dau gilydd. Dwylo o'r maen nhw'n gweud sy'n neud crwst da. Fi yn lwcus mae dwylo o'r dy fi wastod. A na gyd sy'n eisiau neud wedyn yw glychu hwn gyda chydig o ddŵr o'r, jyst i ddod ar cyfan dau gilydd. Nawr, mae pawb yn awgrymu falle gadael hwn yn yr oergell am awr wrth gwrs cyn dechrau rolio. Os na gyn i gyda'r amser mae e'n iawn i rolio'n syth. I fod yn ollol onest, na beth i fi wneud. Chi'n gwybod? Achos mae e'n anodd trial creu rhywbeth yn yr amser os ych chi'n mynd i gadael hwnna mawr hefyd. Felly, jyst dod ar cyfan dau gilydd. Nawr, dych chi ddim moyn glychu hwn gormod. I ni jyst yn moyn dod ar cyfan at ei gilydd ffordd hyn nawr. A mae hwnna'n berffaith, achos o'n i moyn yn riglu hefyd, achos mae'n gallu wneud yn fwy tuff, chi'n gwybod, y crwsted, chymod fe. Felly, jyst gweithio hwn fan hyn nawr. Mae'r tin dy fi fan hyn, nawr, tin gwylod rhydd sy'n gret ar gyfer quiche, mwyn cael canlyniad fel sydd dyn ni fanna i duniau mas o'r tin. Bach o flawd nawr ar y bwrdd a'r ben fan hyn, a jyst rolio hwn nawr a cadw gweithio'r tos o gwmpas, mwyn neud siŵr bod e ddim yn glynu nawr i'r bwrdd, ynddo fe? Gweda di bod rhywun yn teimlo'n real ddiog? Ti'n gallu prynu crwst ar fan hyn i ti? Ti'n gallu prynu crwst i'ch. A yr unig beth wedai, mae bach fwy o margarine yn reina. So os gallech chi brynu un falle gyda menyn yno nhw, mae'r canlyniad falle bach yn well. Ond Sian, mae fe'n digon rwydd i wneud. Fi yn mynd i cael chi wneud hwn nawr, achos mae'r blas yn gwbl wahanol, chi'n gwybod y fe. Felly, ca mor rwydd mae hwnna wedi dod nawr, dwi ddim yn cymryd lot o amser. Felly, roliwch hwnna ar y pin rolio, a rolio fe ar y tin fan hyn nawr. A na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw, yn ysgafn iawn, gwthio'r cyfan mewn i'r tin. Nawr, i fi'n hoffi gadael digon o'r crwst ar yr ochrau fan hyn, achos ni'n mynd i gael canlyniad gwell. Os i ni'n rhoi'r hylif mewn a bod bach o gap fan hyn, mae'r hylif yn mynd i fynd i'r ochrau. So, wrth cael, mae fe'n amddiffyn y quiche i fod yn hollol onest. Nawr mae hwnna'n mynd i fynd mewn yn y ffwrn 180 tymerau Celsius 3. Mae'r bacon beans yn dyfu neu hyd yn oed rice i fi'n defnyddio gyda papur gwrsau. Mae hwnna'n mynd mewn fanna. A mae eisiau coginio hwn digon nawr. Mae eisiau coginio hwn am ryw hanner awr. Wedyn unwaith mae'r hanner awr lan, tynnu'r ffa i ffwrdd a coginio fe eto am 15 munud. So, lot yn fwy na bydde lot o'r resaitiau yn awgrymu, os fi'n onest, mwyn i chi gael crwst crisp, chi'n gwybod, ynddo fe? Ti'n eisiau fo'n sogi ar y gwylod i ti? Na, ti'n gwybod. Sa'i beth di gofyn nhw, pam i chi'n rhoi ffa, ynddo fe, ar y gwylod? So, ni yn defnyddio blawd plaen, so negw yn mynd i godi, ond mae air yn mynd dan y crwst, a mae fe, os negyd rhywbeth yn pwysio hwn lawr, mae fe'n neud i fe godi rhyw ffordd, a ti'n cael bybl sydd ddim yn gret, achos wedyn, unwaith ti'n rhoi'r llenwad mewn, falle dorri ffe, ti'n gwybod? So, ti'n gwybod, mae hwnna'n syniad bod ti yn neud hwnna, ynddo fe. Felly, con i fan hyn nawr, ar ôl y 45 munud yn y ffwrn, tip arall hefyd yw brwsio'r cyfan gyda wi, eto selio'r cyfan, a wastod cadw chydig bach o crwst ar ôl, achos llwch chi weld fan hyn, mae cwbl o craciau dy fi fan hyn nawr, jyst i roi hwnna ar ben, jyst rhag ofyn bod na broblem, bod... I wneud siŵr bod e ddim yn mynd trwad eto. Eto, ti'n gwybod? Felly, fel o'n i'n gweud, mae dy fi hwn wedi rhostio fan hyn nawr, y butternut squash, so mae hwn yn mynd i fe mewn fan hyn nawr, ond fel o'n i'n gweud, gallwch chi amrywio gyda'r blasau, a wrth gwrs mae tymor o lot o lysiau ffres yn dod nawr, mae'r asparagus ar y ffordd mewn,
y pys ffres, ti'n gwybod. So, bod lot o bethau fwy hafedd falle na'r button y squash gallwch chi wneud yn y misoedd nesaf nawr, ynddo fe? A mae ffordd dda falle o iso, ti'n modd, os oes da ti lysiau, ti'n modd weithiau, ti'n modd bod y ti, ti'n modd bach o rhywbeth ar ôl yn gwylod y ffridge, a ti'n meddwl, allai iwso fel an fel un wedyn, Wel, yn gwmws, ie. Ti'n modd, a na beth sy'n gret amdano fe. A ti'n modd, mae fe'n swper neu cino bach ysgaf neis, ynddo fe. Ti'n modd, a mae hwn yn mynd i gadw yn yr oergell am ryw 4 diwrnod. Fel chi'n gallu gweld, fi wedi rhoi hwnna i gyd mewn fan hyn. A ffeta sydd ti fan nawr, fe? Ffeta, hifen, dwbl, llath a wyau. A wedyn ychydig o halen hefyd, a na gyd fi'n mynd i wneud nawr i troi'r ffwrn, cerwch â hwn i'r ffwrn, i roi'r hylif mewn, mwyn arbed y hylif i fynd bobman, ynddo fe. A wedyn, so ti'n rhoi e mewn yn y ffwrn? Yn y ffwrn, a mae hwn wedyn yn coginio am ryw 45 munud. A wedyn, fel fi'n gweud, mae dyn ni quiche hyfryd. O, hwnna'n waith calf. O, llwch hwnna fe. O, hwnna'n waith calf. O, hwnna, a mae'n testo'n ffain. Fi wedi byta gormod rhy gloi. Diolch Catrin, mae pwdyn dyn nis mlaen. Pwdyn bach neis i orffen, ie. Lyfli, diolch yn fawr. O, lyfli. Dwi hwnna'n edrych yn neis. Rwch ar hwnna, de. O, cwchwch ar y pastry na, boes. Right. O.